Tiyana nazo, tiyana nazo, tiyana nazo, tiyana nazo, tiyana. Ahi valandzeri va channel ya hina mandla na rin'wana swa Legacy kumbe ti-viewers hinkwenu. Mixava ya ta hi tlhela hi khensa n'wina ku subscribe-eni. Please subscribe, mi nga heli matimba, channel yi kota ku kula ya mahlweni. Ti-activities leti a mi nga tshembisiwa tona ti kona, ti le ndleleni, tin'wana already ti ready, ti yo yimela ku yini hi fikisa nhlayo yo karhi ta kota ku timhaka kha hi mi streamela tona. So please subscribe, channel yi kota ku kula. Subscribe mi nga heli matimba, ta tshama kha hi mi tsundzuxa ku loko mi kha mi subscribe a swi mi tekeli nchumu, a swi teki even a cent. Ko va ndlela yo swi kota ku mi notify, hi kota ku va hi kha hi famba swin'we, mi tshame updated ka ti-activities ta channel. Hina artist ya as usual amixaweta mavasa. Inkomu Tlhelo, inkomu Tlhelo na valandzeri va hina va Mayenda ona rin'wana swa Legacy na valandzeri hinkwavo va vuyimbeli bya Xitsonga hi ku angarhela. No, hi khensa nkarhi wa n'wina. Eka siku ra namuntlha hi ta va hi languse eka interview leyi mi nga va na yona tolo eka Twitter. Tolo ni lava siku ra ti 28 ta July 2021 leyi nga sungula 8 o'clock. A mi ri guest laha, a mi ri guest speaker. So ku na swivutiso swo hlayanyana leswi ni nga swi nota hansi, swi nga va kahle ku tlhela ni mi interviewa hi swona ku vaseketeri va kota ku kuma tinhlamulo ta swona. Mi ta kuma ku van'wana na swivutiso swo karhi mara a va le ku vutiseni kumbe vo tivutisa miehleketweni wa hi voxe. Mara leswiya mi nga swi hlamula laha information leyi nkarhi wun'wana yi nga va pfunaka, nkarhi wun'wana yi nga endlaka va well informed tanihi vaseketeri, va nge siyiwi endzhaku. So swivutiso nyana leswi mi nga swi nota hansi swi hlayinyana, mara xivutiso xo sungula a ku ri ku Mayanda i mani ende u hlangana njhani na Matshwa Bermuda? Okay. Mayanda i Given Mabasa kusuka ka N'wandzikudziku. Vuxaka bya mina na Matshwa Bermuda i malume na ntukulu, and then Matshwa Bermuda i malume and then mina ntukulu. I byo vuxaka leyi hlangana kwalaho. Okay. Khensa swinene. Sweswi na ta mi nga fika mi swi hlamurisa swona. Van'wani va vutisile ku music wa Matshwa Bermuda hi ku angarhela ka wona hi yihi khampani leyi ku nge le ka yona? Okay. Laya that is why ni hlamuseleni ku ku na ti-album to karhi leti ti nga ka u kumaka ti ri ka CCP, ku na ti-project to karhi leti u kumaka ti ri ka vo Backstreet, and then ku na ti-album ta le ndzhaku leti mi kumaka nkarhi wun'wani leyi a ti ri ka Risana. Hi ndlela yaleyo. Ende xin'wana vanhu va nga xi twisisi kahle ne? Ku na vanhu lava hleketaka ingaku loko va twa ku Matshwa Music Production kumbe Mayanda Honoring Matshwa Legacy swi vula ku ti-album letiya ta vo Matshwa Bermuda ta vo Mhakamhakeni swi vula ku ti le mavokweni ya hina. Like hi kuma ku okay hi hina hi nga hoxa ti-online kumbe hi hina hi nga na vutihlamuleri. Ti-album letiya a ti ri a tikhampanini. A ti ri tikhampanini. And then loko mi vona that is why na siku rin'wana ndzi hlamuselini ku Matshwa Music Production ku yo va i stable xa hina. Lexi mi nga xi sungula after loko mene hi ta va yi nga ha ri kona. Ma swi vona? So a hi ku Manu Freddy loko va suka a ku ri na Matshwa Music Production kumbe a ku ri na Mayanda Honoring Matshwa Legacy, no. Leswiwani yo sala hina hi langusa ku okay tanihi ku i munhu loyi i malume ende munhu loyi a hi n'wi rhandza tanihi ku va a tirhi kahle ka vuyimbeleri bya yena. Okay, hi nga n'wi honora njhani? Okay, a hi thyeni vito ra production ya hina hi ku i Matshwa Music Production, and then na sweswi ni nga registara i yaleyo ya Mayanda Honoring Matshwa Legacy. Okay. So ku clarify vaseketeri na mi twa vulavula hi Mayanda Honoring Matshwa Legacy. Xin'wana xi vutisa na ta xi twisisa, loko mi ku Mayanda Honoring Matshwa Legacy swi nga swi vula ku mi nga va mi khome legacy ya Matshwa Bermuda, like ku nga ku ri na swilo swo karhi leswi va nga mi siya na swona ku okay ntukulu tanihi swi ngo malume hi leyi khampani sala na yona. Leyi nkarhi wun'wana kumbexana hi nga vula ku yi nga va yi kha yi mi nghenisela xa n'wanchumu kumbe ko va swilo leswi mi ngo ti endlela n'wina njhe tanihi ku va xixima. Okay, yes, leswiwani ko va ku ti endlela tanihi ku va xixima. A swi vuli ku kumbe ko va na nchumu wo karhi lowu hi ku va mi kuma ku ni ri musicini kumbe ni va ni ri na production loko i Mayanda honoring Matswasi Legacy, a swi vuli kumbe ko va na xan'wanchumu kumbe studio xo karhi lexi nga siyiwa kumbe timali to karhi leti nga siyiwa ku okay, hi leti mi kota ku phusha swilo leswi ku ya mahlweni. No, a hi swi hi ndlela leyo. Ku va mina ni kota ku twisisa ku okay, i munhu loyi a ni n'wi rhandza, i malume, i munhu loyi a nga tirha kahle ka vuyimbeleli bya yena. Okay, wo ni endla xan'wanchumu. Xan'wanchumu ya kona i ku va production ya mina yi va ku va na vito ra Matshwa endzeni ka swilo leswi ni swi endlaka. That is why na loko mo langusa nkarhi wun'wana, loko nkarhi wa loko kwala ni performa kona, ni tlanga tinsimu ta mina and then ni tlanga na rin'we ra Matshwa, ende xikongomelo xexo ni endlela ku at least swa Matshwa swi kota ku va kha swi hanya endzeni ka vuyimbeleri bya mina. Okay. Hayi, na mi twisisa swinene. No tshemba na vaseketeri mi le ku hlamulekeni. Van'wani mi nga mi kha mi ti vutisa mi ri wexe, mara mi nga swi tivi mi ta hlamulekisa ku yini. Xin'wana xa swivutiso ya lexiwani xi ve xi ni khumbanyana mina loko va vutisa sa ni ri ready ku ni la ku ta twa ku mi ya swi hlamurisa ku yini, but already mi ni hlamuleka, mara swi vhele swi ta kahle. Ni tlhela ni mi vutisa xona ku na vaseketeri va hlamula. Ku na museketeri la nga vutisa ku a ngo ku ve na maheveheve kumbe maveriveri ya ku Matswa Bemda a va siye tinsimu leti a ti tsariwile ehansi, se tinsimu letiwa ti nga tsariwa hi leti n'wina ma ha taku hi tona leraro loko va ti tsariwe bukwini, ma fika mi hlaya, n'wina ya nghena studio, ri huma ri tsiya leraro. Sweswo swi hi byela ku if ti kona tinsimu leti munhu a nga va ka compose tinsimu leti, a hi Mayanda, i Matswa Bemuda. I ntiyiso ku fika kwini mhaka? Na sweswo a swi na ntiyiso. That is why mina loko ni sungula ka swa vuyimbeleri ani, hina hi makhelo a hi hamba hi endla swiden'wana ani. And then ni yisa ka mama loko okay, ni endla swa so, and then va ni hlohlotela ku ya hey, swa wena, mintirho ya wena yi kahle, push. And nkarhi wo tala a ku ri munhu un'wana a hlamusela ku ya vuyimbeleri bya mina no tshuka ni nga ri kona ne, hi mhaka misa lowu vuyimbeleri bya mina bya ha ta ya mahlweni. Ma swi twisisa? Ku nga ri mhaka ya ku va ta va mi siyele swin'wana. Swin'wana. E-e, ku nga ri mhaka ya ku va siye swin'wana, ku ri mhaka ya ku va kota ku twisisa ku as a malume na tukulu, which means misa lowu loko njhe a kha a phusha a twana, swi vula ku va kota ku swi vona ku i rimitsu ra nkulukumba lowu. E ma swi vona ko va ku xin'wana problem ya vanhu, a ni twisisi nkarhi wun'wana swin'wana swo va swi vangiwa hi rinyadzo kumbe i ku tsandzeka ku va loko munhu un'wana a endla xa kahle mi vula ku okay, u tirhile. Se mi va ringesa ku okay, a hi yena a nga endla swilo leswiya. Ma swi twisisa? Swilo leswiya swi suka swi endliwile hi mhaka ku lava ku nyikiwa credit ka munhu un'wana loyi a swi n'wi fanele swa mangoma. E yo problem. Ene loko hi hlaya album ta n'wina, hi vulavula hi 16 wa ti-album. Ma swi twisisa? Hi katsa na mhaka mhake number 5 leraro ti-album leti mi nga ti humesa se ti hlayinyana, leraro loko ku ve hi tela mutsaleriweni swi ta vula ku hi two choir a ti fanele kumbexana ti fika na ntlhanu wa tona. Na ku that is why ni mi byela ni ku problem ya vanhu va ka hina ne, ha tsandzeka loko munhu a endla xilo, ha tsandzeka ku hayi, u tirhile. Ku ri hi fa hi va na xuxuvula ku hayi, a yena mani, swilo leswiwani swi yo siya. Like ku na album yin'wana ya mhaka mhakeni ya hi ta ku tsundzuka. Ani? Number 5. E, na ro risimu leriya still vanhu va vulavula ni twa ku hayi phela i risimu leriya ro siyiwa. Mi vula ku like a swi make sense sweswo ku munhu a nga endla risimu hi ku hi rifu ra yena. Ma swi twisisa? Maswona ni suka tsale risimu leriya. U suka a ri endlile. Leraro swi ta vula ku munhu se a kha a swi tiva ku phela swi hi vuyisa kwalaha ka liya ku na loko na tinsimu leti ti tsariwile, a ku va timhaka ta ku na swi tiva ku se ni ta famba mina mantshwa, so i ta sala a yimbelela. Ma swi twisisa? Ende swilo sweswo swi na ntiyiso lero a ku na risimu leri ri nga siyiwa, ende a ku na khampani leyi nga siyiwa. Like hinkwaswo leswi swi nga kona ni munhu yo phusha ku sukusela hansi. Ma swi twisisa lero nkarhi wun'wani hi ku ya hi mina loko njhe vakulukumba lava a va ku ri vanhu lava mi kumaka okay himpela va rhandza Matswa Bermuda ni a va kota ku twisisa ku okay xisa lexiwani xi le ku phusheni ku swi swa kulukumba lowu swi ala swi kula swi ya mahlweni, which means a hi n'wi sapoteni misa lowu. Mara a handle ka sweswo ni u ta twa munhu a ku ha o ha yo siyeliwa ku ri kahlekahle ku na moya wa ku la ku opoza xilo lexi u xi endlaka, like kumbe ku la ku teka swilo leswi wena u swi endlaka ni va swi tumbeta endzeni ka leswi nga ka vito ra Matswa. Ma swi twisisa? Ematshan'wini ya ku okay loko munjhe nkarhi wun'wani u kha u endla xo karhi, wa ku okay misa u le ku phusheni e a hi n'wi sapoteni. Ma swi twisisa? Hayi, va swi twisisa swinene. Ene yes, Matswa Bermuda va mi pfunini. Ni vulavule hi album ya n'wina ya number 2 leyi ka yin'wana ya ti-episode komba ku mi kombisa ku yi tlangiwe hi Matswa Bermuda, hi vona va nga tlanga na lead guitar. Mara album number 1, it's all about number 1 yi nga fika yi mi hi byela ku yi ve na award ka Munghana Lonene, a mi nga yi tirhangi na vona ndhawu yin'we? Album, like ma vona album liya ya number 1. Album liya ni yi endle ka MC Mavasa and then ni fika ni va twisa and then hi fa hi ya tlhe ya yi sungurisa swin'we and ivi ku ya ku nghena swin'wana na swin'wana and then ivi ni tlhe ni tlhelela ni fika ni yi hetisa ka kwala ka MC Mavasa, yi ya huma ka Balo Record Bar. And kwalaha yes va ni hlohlotelini swinene, mara a ku na risimu na rin'we leri va nga ri tsala, mara i munhu loyi a ni hlohlotela. That is why na loko mo langusa laha yi tlhe yi tsaliwa ku Matswa Bermuda the student. Hayi, na mi twisisa. Yi khomeni kwalano. Kambe va mi kha mi subscribe ku ya mahlweni. This is the episode 1. Hi hlanganeni ka episode 2 lava nga ta va hlamula swivutiso swa ka Twitter leswi nga vutisiwa hi ti 28 ta July 2021 eka Musa Khosa Space. So a hi hlanganeni ka episode leyi taku mi twa swin'wana swa swivutiso swi kha swi hlamuriwa ku ya mahlweni. Inkomu.